Thereponi phai inquire phorni All India Karbi Students Union AIKSU asong atumpen methang sai hemalong phirangke amai ing niponsi Karbing long Autonomous Council Health and Family Welfare sai kamalong supply sai Ningkan siangbong Kuti Throksi sosia tangka dipu hithialong kidoprong banga khai tomaphan ki pidet aputhak lamthe piklang pon Bangso phirangke amailong Mepu Istarson Tisolapen Kongchun Bang Mensing Tirono Tumpen Kaning Jepon ke Karbing long Autonomous Council Health and Family Welfare Department pen Karbia khe phan kam pipon pesi dipua hithialong kedo beha bepar ke klema keche aso tuma phansi sai kedo anta pipon et Bangsolong Jasimet MS Pharmacy Optical Dipu MS RK Traders Dipu MS MK Traders lapen MS Advanced Infotech atumaphan kadokawe Ningkan siangbong Kuti Throksi sosi anatangka supply asai an pidet lo Aprang si MS Pharmaceutical latu la dipu alang litum bangke dipu hithi along beha bepar klematu nilitum ka chini dam bangke nilitum penangan nani pena somen kumanma kupima ponitum ribom lo MS MK Pharmaceutical pan lasi nilitum kwana hong litum kilongna mela loje pankaj jen pudu dipu hithi long alang beha bepar klem bang pulo laso hema soramen nilitum ka chini dam ke lasi Health and Service long ba Health and Family Welfare Department long surgical item ke supply ji aphan latum odoma pu aprang sinitum karju pangkang tungge athela latung medical line inuta claim pusi tung chini dam ba experience ahya nabi pusi tum chini dam alang latung peri ke jor nasi asai si claim bo lasi isi surgical item ba ke supply ji bang phuli putang hala kupia son ma ta hala tum da chini nang ji pusi ni tum ma tha da thega sela latung han department में registration पी देता है लो मैंने सिता में registration पी पे अपरा अलांग ले तुम experience certificate दो माउ बांग्ला MK pharmaceutical तुम लापें जोंग सी दो कॉल ले पुतांग ते क्वेश्चन को पी पेंसी experience certificate ला तुम हन की पी पो कार बियारा तुम सिता में माथा पॉन पर सिक्सी इंसाइड पॉन अंको लापें के कार बियारा autonomous council CM Dr. Tuliram हाँ के है फंसी ता में नहीं तुम चुनिंग रिपोन लोजे lapusan na ba puro phan ke apu pen pisun tup nangji pusi la pen pisun pon rek nangji pusi ne tum tu han chini ripon lo lalo News Report Karbing Long Live